Nō reira kei ngā puna o te kōrero tēnā koutou katoa. Kua kopoua Te Whānau a Apanui hei toa whakaihuwaka o Te Matatini Herenga Waka Herenga Tāngata. Koinei te tuatoru o ā rātou taitara, ā, kāre e kore, e hurō ana te rohe e whakakanohitia nei e rātou, arā te rohe o Mātaatua. Ko ngā kapa i tuarua ko Whāngārā nō Te Tairāwhiti me Ngāti Whakaue nō Te Arawa. Anei rā a Harata Brown. Ko te tū a te iwi. Te Whānau-a-Apanui. Te whakatau toa whakaihuwaka ki Te Matatini herenga waka, herenga tāngata. Ka whānau a Apanui! Tana koutou tawa! Ko Ngāti Konohi e ngunguru nei. He poi whrene, he keo whrene hei piunga poi. Ā, ko te ihu o Te Arawa waka. E hurō nei. Kua tō nei, Ki te matangirua ka tau ki te turanga tuarua hoki. Ko tā ngā māka 699 ki Te Whānau Apanui. E rua anahe te wehenga o ngā māka whai muri mai ka tuku ki a Whangarā mai Tawhiti, ki a Ngāti Whakaue hoki. I marika koinei te huihuinga nui rawa o te ao Māori. Ā, ki Aotea tū anō ai Te Matatini a te tau 2025. Hārata Brown. Te Karere.